Beb sang norong nugui mankana iko kakinai maribo ano rukthari phaio ang bai thanani hinai hinge bo khebele khena cute sa satung jagui tongka ngi sung tabo kaka song nogo thalainai tini kaka ni chirai ni birthday tongbala hangke sung aro masong rok mamui songnai rok tongbala mamui songnai hini phaijak hangke yango chungbo kisa nailaikra na hini phaikya kakinai mari bai nge iko norong nugui mankana oro kaka song rok samkhai tongoi ko masong bo tongo ro pi song rok borok samung khlai tonglio hingke yango hingke kaka song kakai kat khai tongo hingke yango iko borok bai haino masong tamjani pi songro kaki songro he khoji khoji ke kok salai tong yango kumui bo moja nangjak tongo tamjani ri sumjat hasingda sugui hingke haino hai ang iko kokoi bai thangoi tongo yango kaki hingke mwkhwtwng sai tokamla hingke bejaleng ya tui ke amo bono haino cheklek tongkha tabo bai ayango samung khalai tongman bagui yang kakinai maro wari wari khe nasik tong ri sumkhok tui koijak hangke bwsukse aram na thongmani belai kisi kothok ke masa wangba ke yango haino hai kakinai mari no ri sumkhokna dan sungma je bobo kirijak thangtika belai khena cute sa kakinai mari bo hingke chungkhe ba kamai adi bana. Oh my god! Wow! Bo hingke tini ni birthday girl sini kakwi bo tini hingke Bisisa Kakha. Hello! Haino hai sung ready pai iko kakwi srang bai sung dabo birthday pandao thanglai ke norok ani o video no choya sang no nai tongdi. Bin pun bono ro tharun je. Buini ke suije borok na ro tharpo. Bini ke pun se ro tharoi. Khaisi matu sum nai gari ko ke ko. Pun phano ro tharo bin bo bukharok kolijarok tong. Hingke ang birthday pandao fai sopai kya ngege decoration bo completing ya khongke ba decoration pai tabuk sini birthday kal fai sopai kya angke sini pandoro tabuk paina ni digino thang tonga angke jungte sarp tong cake rala sinai